Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмыз ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ижәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны аминистрцәа реилазаара аструктура ҿыц шьақәырӷәӷәоуп. Уи иадҳәалоу азҵаарақәа дырзааҭгылеит ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз абрифинг аҿы Валери Бганба. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иҟанаҵеит 10 мз рыҩныҵҟа имҩаԥнагаз аусурақәа реихшьаала. Уи атәы инарҭбааны Лев Кәыҵниа иҿцәажәараҿы. Аҳҭнықалақь аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа хәымш рыҩныҵҟа имҩаԥигоз аинспекциа хыркәшоуп, уи аихшьаалақәа ҳдырраҭараҿы. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Абҵарамза 8 рзы Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Адыгатәи Ареспубликахь мышктәи аусутә визит хыркәшан Аԥсныҟа дхынҳәит. Адыгатәи Ареспублика анапхгара иҟарҵаз ааԥхьарала, Аԥсны Ахада ихала ирхәеит Адыгатәыла раԥхьатәи Ахада Аслан Џьаримов 80 шықәса ихыҵра иазкыз ауснагӡатә. Иныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Адыгатәи Ареспублика Ахада Мураҭ Кәымпилов. Уажәшьҭа атәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рахь. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, Аԥсны аминистрцәа реилазаара аструктура ҿыц шьақәырӷәӷәоуп. Абри иазкны амчыбжь алагамҭаз аԥыза-министр ажурналистцәа рзы абрифинг еиҿикааит. Иқәгылаз азҵаарақәа рҟынтәи иалкаатәуп аминистрра реилазаара ҿыц аҿаԥхьа иқәгылоу адҵа. Аминистрцәа реилазаара иаҵанакуа аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара еиҵартәыроуп 15% рыла, ажьырныҳәа 1030 шықәсанӡа. Уахь иаҵанакӡом Аԥсны атәылахьчареи аҩныҵҟатәи аусқәеи, ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистррақәа, убасгьы Аԥсны аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ажурналистцәа излареиҳәаз ала, аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа рхыԥхьаӡара еиҵатәхоит 375-ҩык рыла. Иахьазы урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 2700-ҩык рҟынӡа, хыхь зыӡбахә ҳәаз аминистррақәеи амаҵзуреи аламҵакәа. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра иалнаршоит 30-40 миллион мааҭ рҟынӡа абиуџьет аԥарақәа реиҷаҳара. Смогли решить, и я считаю, что это первый этап в решении данного вопроса по фондам. То, что они сегодня уже становятся государственными учреждениями, практически все они будут в составе Министерства здравоохранения и социальной помощи, кроме дорожного фонда. Дорожный фонд будет в теле управления капитального строительства. То есть первый этап, связанный с внебюджетными фондами, практически решён. Второй этап — это будет поправки в закон, то есть будет единый социальный налог, который позволит уже практически полностью перевести все эти средства уже в бюджет с большим, естественно, контролем, с большим, надеюсь, эффектом их использования. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит аусҳәарҭа абжьаратә усутә гәыԥ аԥҵаразы. Уи хықәкыс иамоуп Аԥсны аҳазалхратә ҵакырала атауарқәа риагара азҵаарақәа ҳәаақәызҵо азакәанԥҵара ишықәныҟәо агәаҭара. Аусутә гәыԥ напхгаҩыс дамоуп Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа. Атәыла аусбарҭақәа русура иацҵоуп. Абҵарамза 4 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы адепутатцәа аиҭакрақәа аларгалеит аӡбаратә мчқәа рзы Аԥсны Аконституциатә закәан. Ари азакәан 186-тәи ахәҭаҷ ахԥатәи ахәҭаҿы иазгәаҭоуп. Аӡбаратә информациатә система, аелектронтә документқәа, аӡбарҭа аилазаара ашьақәыргылара, авидеоԥкаанҵа ахархәарала аӡбаратә еилатәара ашәҟәы анҵара уҳәа ирыдҳәалоу Аконституциатә закәан амчра аиура аҿҳәара азҭо Аԥсны Жәлар Реизара ауп ҳәа. Иара убри аилатәараҿы адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит хыхь зыӡбахә ҳәоу аӡбаратә мчразы Аконституциатә закәан аԥҟарақәа аусура иалагоит ҳәа 2020 шықәса ажьырныҳәа 1 азы. Ҳазну амчыбжь алагамҭазы Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа ихациркит аҳҭнықалақь аҿы аинспекциа. Ҳҭыжьымҭақәа рҿы есҽны ҳаззааҭгылоз агәаҭарақәа реихшьаала ҟаҵан ахәашаҽны. Хәымштәи аинспекциа амҩасшьа Асмаҭ Гәниаԥҳа ланҵамҭаҿы анаҩс иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Агәаҭарақәа раԥхьатәи амш азы аилацәажәара мҩаԥган Аҟәатәи актәи аҩнусбарҭаҿы. Уи иалахәын Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны мҩеи аунитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәеи рнапхгара рхаҭарнакцәа, ақалақь администрациа аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аилацәажәара ҵакыс иаман ҳҭнықалақь аҟны агәам ақәгара, амҩадуқәа рырԥшӡара, аӡыргаратә хәқәа рҭагылазаашьа агәаҭара. Аҳҭнықалақь мрагыларахьтәи агәашә ҳәа иашьҭоуп Кьалашәыр аӡиас иху ацҳа уанықәслак. Араҟа игылоу аӡыргаратә ӷәы бааны аилаҳара иаҿуп. Уи ақалақь ахаҿра акыр ибжьнахуеит. Убасгьы араҟа игылоуп аихамҩатә усбарҭа иатәу ахыбра. Уи ашәаԥыџьаԥ акәшахьеит. Тогда продумайте, может, вопрос о его приватизации, продать людям, тем, кто, то есть, естественно, с условием, что это обязательное исполнение договора. Крыша, окна. Для меня вот это, как градоначальник, это очень важно. Иазгәаҭатәуп ақалақь акоммуналтәи арыцқьаратәи нхамҩақәа рымч шақәымхоз зехьынџьара агәам ақәгара арԥшӡара. Кьалашәыртәи адәыӷба аанҿасырҭа ахыбра еилаҳахьеит, аха уи акәша-мыкәша дрыцқьалароуп изыхәҭоу аусбарҭақәа. Басла аӡиас иху ацҳа шкәакәа азааигәара игылоу ахатәы ҩнқәа рыԥшәмацәа рааигәа-сигәа дрыцқьароуп, иара убасгьы ацҳа уахынла ирлашатәуп. Аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгатәуп Аҟәатәи ацҳа ҟаԥшь аҿгьы. Кәыдрытәи амҩаду ахықәан имаҷым адәқьанқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿгьы иҟоуп адәаҿы ихәаахәҭуагьы. Џьара-џьара урҭ аҭыԥқәа ырԥшӡаны ирымоуп, аха иҟоуп ублаҿы имааиуа, иахьахәҭам аҭыԥқәа рҟны игылоу аҭирҭақәагьы. Уимоу аԥхын ихәаахәҭуа захьгылаз иааргаз амыругақәа уажәыгь иқәрымгаӡац. Кан Кәарҷиа иҳәеит, изларылшо ала ақалақь ахаҿра аԥсахра ишалаго, аха убри аан ауааԥсыра рыдгыларагьы шырҭаху. Агәаҭарақәа аҩбатәи амш азы ирыдҵан аҩбатәи аҩнусбарҭа иаҵанакуа Диоскураа рыԥшаҳәаҿы. Аҵлақәа ргыларақәа, акаҭран уҳәа аԥшаҳәа иаҵанакуа обиектқәа зегьы рҭагылазаашьа аиӷьтәра хымԥадатәиуп ҳәа азгәеиҭеит Кан Кәарҷиа. Ирылшо аҷкәынцәа аҟаҵара иаҿуп, нас иахьахьӡоуп, иахьахьымӡоуп, уи ушьҭа ашьшьыҳәа ҳнапала ҳкуеит, аха ари апроект ду ҟаҵаны, ацхыраара ҳауны иҟаҳамҵакәа, ус ахала иҟалаӡом. Абра иҭаҳараны иҟоуп, ари ус ақалақь ахала иҭоуԥсар ауеит, аха ара ҽа проблемак ыҟоуп, амшын иаҵнаӡәаауеит. Кан Кәарҷиа иажәақәа рыла, аԥшаҳәаҿы иҭаԥҽыз акаҭран арҽеиразы иадыԥхьалатәуп аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсныҟәара ахьчара аусзуҩцәа. Изызҳауа аҵлақәа рымахәқәа ианаамҭоу ихҵәаны рықәгара, ачықьқәа рхырффара уҳәа аԥшаҳәа зырԥшӡо ашәаԥыџьаԥ рҭыԥ иқәҵатәуп. Абарҭ аусқәа рымҩаԥгаразы ирманшәалоу аҵла амахәҭақәа аус рыдызуло атехника ҷыда аахәара планс имоуп аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо. Абри аҵла амахәқәа иԥаҳҟо агарҭа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра ахадеи ҳареи ҳаицәажәара аҟны абри апроблема аартны иаҳҳәеит. Иара ҳақәиргәыӷит аԥарала ҳшеиқәдыршәо. Агәаҭарақәа рымҩаԥгара аан ақалақь ахада ахшыҩзышьҭра аиҭеит иара убас Аԥсны акультура аминистрра иаҵанакуа Аҟәатәи абаашгьы. Уи акәша-мыкәша арыцқьара дҵаны иқәиргылеит Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рҿаԥхьа. Аԥшаҳәахьы уназго Воронов имҩаду аҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥгатәу аусқәа маҷым. Зегь раԥхьа иргыланы иқәҵатәуп акаҭран. Иарбан ргыларазаалакгьы, ақалақь архитектуреи ахаҿреи ирнаалозароуп ҳәа ациҵеит Кан Кәарҷиа. Мы в любом случае будем проект делать, в котором мы обозначим, где что должно быть. Мы, в принципе, готовый проект людям дадим, даже тем же предпринимателям, да. То есть никого мы не собираемся ущемлять, но мы должны делать так, чтобы эти правила были понятны. Там будут учтены и архитектура, и, значит, доступность для людей, и функциональность его. Все эти моменты мы будем прорабатывать. Ақьафурҭа Дем адгьыл ҵакыраҿы зыргылара иаҿу аӡҭачы ҳақалақьуаа акыр шықәса изыԥшу акоуп уҳәар уҩашьом. Иааиуа ашықәс хәажәкырамзазы аобиект ахархәарахь ирыҭахоит. Аҳҭнықалақь ахадара аҿареи аспорти рзы аилак ахь иаҵанакуа аӡҭачы қьырала ирыҭоуп хаҭалатәи аусҭкылаҩцәа. Кан Кәарҷиа имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирылагӡан даҭааит иара убас алакә ҳәа изышьҭоу ақалақьтә паркгьы. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ишазгәеиҭаз ала, ари аҭыԥ қьырала измоу аусҭгылаҩ апарк аҭагылазаашьа анимырҽеи, ақалақь ахадареи иареи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аԥыххоит. Ахԥатәи амш азы аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо ахԥатәи аҩнусбарҭа иаҵанакуа аҭыԥқәа дырҭааит. Игәеиҭеит амҩадуқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит амҩадуқәа ахьыбжьысыз акаҭран ықәдырҭәарц. Иара убасгьы агәаҭарақәа раан азҿлымҳара ду аиҭеит Аҟәатәи аџьармыкьа хада акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа. Иҳәатәуп ари аҭыԥ аҟны уажәнатә аиҭакрақәа шыҟоу. Аҳәынҭавто ахылаԥшра аусурагьы уахь иналаҵаны. Кан Кәарҷиа убасгьы иҳәеит, ақалақь архитектуратә усбарҭа азин рмаӡамкәа аӡыргаратә ӷәқәа, иара убасгьы ақьаадқәа ркыдҵара шиашам, ари азҵаара аҭыԥ ишықәҵатәу ирласны. Аџьармыкьа азааигәара имаҷҩым уи анҭыҵ заалыҵ зҭиуа. Кан Кәарҷиа идҵала иахәҭоу аусбарҭақәа адԥхьаланы, амҩаду ианыганы аџьармыкьа аҩныҵҟахь ииаган ахәаахәҭратә ҭыԥқәа. Абҵарамза 7-и 8-и рзы Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо игәаҭарақәа ирыциҵеит иҿыцны знапхгара шьақәыргылоу аҩнусбарҭақәа ҩба рҿы, Ажәытә ҳаблеи аҳабла ҿыци. Аԥшьаша аҩнусбарҭақәа номер 4 аусзуҩцәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Аилатәара анаҩс Кан Кәарҷиа Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа ицны зҭагылазаашьа рҽеитәу обиектқәа рҿы агәаҭарақәа дрылагеит. Раԥхьа дыззааҭгылаз хыброуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ирблыз, уи аахыс аҵлақәа зҭиааз Семерџьиев имҩаду аҿы игылоу аҩнеихагыла. Аҩны ақалақь ахаҿра шыбжьнахуа атәы аҳәара мыцхәцәазар ҟалап, уи иаанарԥшуа ашәарҭара анудыруа. Аҩны ақәгара азҵаара ақәиргылеит Кан Кәарҷиа. Қьаадла еиқәыршәаны иҟазар, зыхьӡала иҟоу уи дааганы, дҵас идаҳҵоит, иаарласны абри азҵаара аӡбара. Мамзаргьы, ақьаад ҳәагьы ацымӡамкәа ахала ус ақьаԥҭа еиԥш игылазар, ҳхала иқәаҳгар акәхоит. Знапы иануҵо ҳәа аӡәгьы дамамзар, убри изы ҟаҳҵоит, ауаа ирылалаҳҳәоит, зхатә ԥарала ахарџь ақәҵаны иқәызго аӡәыр дҟалозар, ихьӡала уи аҭыԥ, значит, ақьаадқәа ишаҳәо, ихьӡала иҟаҵаны, нас иаԥхьаҟа џьара ак игәы иҭазар, уа иҟаиҵо, егьи убас ак ҳгәы иҭоуп аҟаҵара. Кан Кәарҷиа азҿлымҳара ду аиҭеит ҳаҳҭнықалақьи уи араиони рҳәааҿы игылоу ақалақь ахаҿра ицазкуа, аӡәгьы ихы иаимырхәо аргыларақәа. Агәаҭарақәа рҿы иԥылеит Аҟәа араион ахада Валери Смыри Кан Кәарҷиеи, еицхырааны ари аҭыԥ дырԥшӡарц еибырҳәеит. Зыӡбахә ҳамоу Аҟәа ақалақь уахьналало аҭыԥ аҿы игылоу 16 еихагыла змоу аҩнқәа хԥа, аҩнқәа ргәарԥ ареспубликатә трасса иаԥнуп. Иахьатәи аамҭазы ари аҭыԥ гәыгәҭажьны иаанхеит аҩнусбарҭа номер 4-ахьы ишаҵанакуагьы. Аҟәа акоммуналтә усбарҭа абабирра ҭымиаарц аамҭа-аамҭала идырхуеит. Ну, кто должен убирать его, кто должен им заниматься? Мы его убираем. Либо мы его должны тогда включить в титульный список и поставить себе на баланс. То есть он не стоит на нашем балансе, я так понимаю? Но у нашего коммунального нет. То есть эта часть осталась у нас неохваченная, я так понимаю? Да. Так получается по сегодняшний день, что она не охвачена своими силами, так вот, чтобы делать. То есть у нас всё-таки есть такие места, где ни коммунальщики, рука не доходит, ни те частные фирмы, с кем заключены были договоры, да? Да. Ну, нам надо думать, как этот вопрос решать. Аҟәа маркет аҿаԥхьа араион ҿыц уахьыбжьало амҩа еихдаҿы аҵыхәтәантәи аамҭазы ихәаахәҭратә ҭыԥхеит. Игылоу амашьынақәа, ус уҳәар ауазар, аскладқәа рылырхит. Убри аан ахәаахәҭра азин шрымоу атәы зҳәо адокументқәа Аҟәа ақалақь архитектура аҟынтәи аӡәгьы иримҭаӡеит. Кан Кәарҷиа адҵа ҟаиҵеит иаарласны азинхьчаратә усбарҭақәа алархәны ахәаахәҭратә ҭыԥ ықәгазарц. Аҭагылазаашьа еиӷьӡам, изакәантәым ахәаахәҭратә ҭыԥ аҟынтәи 100 метрак еиҳамкәа ауаажәларратә транспорт иалырхыз атакси офисгьы. Сегодня люди стоят под дождём, под снегом, протоптали все газоны. Во-первых, создают пробку здесь. Здесь негде даже людям встать. Подготовьте документы. Хорошо. Кан Кәарҷиа имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирылагӡан даҭааит аҳабла ҿыц аҩнусбарҭа номер 4. Араион ҿыц амҩадуқәеи апаркқәеи агәарԥқәа акоммуналтә усбарҭақәа ишыдрыцқьо азҿлымҳара аиҭеит. Авба риҭеит амҩадуқәа руак аҿы ишахәҭоу иахьыԥссамыз азы. Абраҟа иҳәатәуп Ажәытә ҳаблаҿы аҩнусбарҭақәа русушьа иҵегьы еиӷьыртәы шрыдиҵаз. Даҽа ҭыԥк аҿы игәыгәҭажьу ахыбра, ԥшәымас иамоу дыԥшааны аҭыԥ иқәҵазарц рнапы ианиҵеит уи зҵазкуа аҩнусбарҭа аусзуҩцәа. Аҳабла ҿыц апарк азааигәа игылоу автодром акәзар, уи ахаҿра азҵаара ицәырнагеит. Как могли дать вот такое строение построить вот здесь? Это не двухметровое строение, это целое огромное здание, которое перекрывает от начала до конца весь квартал. Аҳабла ҿыц амҩадуқәеи аҩнқәеи рҭагылазаашьа гәеиҭеит. Картозиа имҩа аҩбатәи аҩнаҿы ахаҿра аԥшӡаратә плиткақәа адҵны акаҳара иалагеит. Аҟәа ақалақь аргыларатә усбарҭа ахаҭарнакцәа рахь адҵа ҟаиҵеит ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ариашаразы. Кан Кәарҷиа ҩымштәи иныҟәарақәа ирылагӡан даҭааит Аҟәатәи аихамҩатә вокзалгьы. Уаҟа игылоу ахәаахәҭратә ҭыԥқәа ықәганы, ақалақь ахаҿра иақәшәо ргылазарц адҵа ҟаиҵеит. В центре города, привокзальная площадь, когда люди приезжают и гости приезжают, всё-таки даже малые торговые объекты должны иметь эстетический вид. Ареспубликатә унитартә наплакы «Аԥсны адәыӷба» ихамҩа аиҳабы Алхас Вартагаиа иареи авокзал аҭагылазаашьа аԥсахраз иҟаҵатәу иалацәажәеит. Аԥсны аихамҩа аусбарҭа амчала араҟа аӡыҭрыҵ-мҩангагақәа џьара-џьара иԥсахуп, аха иахьазы аҵыхәтәанынӡа инагӡам. Уигьы иаарласны аҭыԥ иқәҵахоит. Ажәытә ҳабла акәзар, араҟа иҟоуп аилагарақәа, амҩа аҿықәаҿ игылоу игәыгәҭажьу ахыбрақәа рҭыԥ иқәҵазарц адҵа ҟаиҵеит. Кан Кәарҷиа дырҭааит иара убас аҩнеихагылақәа. Анхацәа аԥырхага рызҭо аҩнеиԥшьырҭақәа аӡы рылымсуа аҟаҵара, ахәыҷқәа рыхәмаррҭақәа напрыдкылара, абартрақәа ррыцқьара уҳәа ирацәоуп иҟаҵатәу аусқәа. Иара даҭааит убасгьы ажәытә ҳаблеи аҳабла ҿыци рҳәаа. Аҳаблақәа еимаздо ацҳа ахҵаразы анхацәа ишьҭырхыз азҵаара дшахаҵгыло азы ажәа риҭеит. Абри ҳа ҳамыхәеит. Абра труба кыҵаҵаны, иаариашаны, ихәҷны абра ҳхәыҷқәа хәмарратәы. Амна иҟоу еиԥш идуны акәымкәа, иара уи ахәмаррҭа рзыҟамҵаргьы, ма ҵлак ааиҭаҳаны, иааиашырҭаны, шьацк нықәшьшьы. Ахацәа абра шәаақәланы абри ахацәа змоу идрыцқьар ԥхашьароума? Мамзаргьы аӡәы изыҳәан иҟарҵома, шәхазыҳәан иҟашәҵоит. Шәаргьы ак шышәҭаху, ак шыҟашәҵо ҳшәырбар, ҳаргьы ҳшәыцхраауеит. Кан Кәарҷиа Аҟәа ақалақь Ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа адҵа риҭеит аҩнеихагылақәа рыкәша-мыкәшеи амҩақәеи ашәаԥыџьаԥи ирхылаԥшларц, иара убас анхацәа ирызцәырҵуа апроблемақәа иахьынӡауала ирыӡбаларц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит атәыла ахада иквота иаҵанакуа ауаажәларратә палата алахәылацәа. Аиԥылараҿы ирылацәажәан аҳәынҭқарратә амчратә усбарҭақәеи апалатеи русеицура азҵаарақәа. Атәыла ахада дшадгылоу иҳәеит аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәеи ауаажәларратә палатеи рхаҭарнакцәа алархәны азакәан апроектқәа рылацәажәара. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аҭҵаарадырратә еиҿкаара аекономикеи азини ринститут имҩаԥнагеит анаука-практикатә семинар. Уаҟа ишьҭыхын Аԥсны асоциал-економикатә ҿиараҟны иҟоу апроблемақәеи урҭ рыӡбаразы аус здыруло апроектқәеи. Аинститут ахаҭарнакцәа азааҭгылеит дара аԥсҭазаара раларҵәаразы ирыдыргало апроектқәа ҳтәылаҿы иахьынӡафеидаху, урҭ шаҟа ахарџь рҭаххо, насгьы дара рынагӡара алыршахар ахашәала зеиԥшрахо. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ақыҭанхамҩа иазкыз апроектқәагьы. Аԥхьаӡәы ицәыраагаз ақыҭанхамҩа иазку апроектқәоуп, абизнес-проект ахьӡуп. Егьи аҩбатәиқәа, урҭ иаҳа иауагәылан иуҳәозар, иаҳҳәап, уажәы Аԥсны иааурыхуа, уажәы ахәырма ҳәа ицәыраагаз апроект убри иаҳарак, избанда, ақыҭақәа аҟны ирацәаӡаны ирымоуп, иара аха аҭира азыҳәан иахьымӡо рацәаҩӡоуп, нас абри арҩараны, ирҩаны иушьҭуа, убри изы апроект ыдаҳкылоит. Насгьы иаҳаракгьы ахарџь убри аппаратура ахә цәгьаӡам. Избанда, убри иаҳа ишаҟа идуу аҟара ахә еиҳахоит, аха бжьаратәла иугозар, уа 3000 иаԥсоу, 5000 мааҭ иаԥсоу ыҟоуп, 10 иаԥсоу ыҟоуп, 20 иаԥсоу, абри згәы иҭоу ақыҭанхамҩа аҟны зхаҭҭаацәарыла рхы еилакны иҟарҵозар, убри рзыманшәалахоит. Насгьы убра ҳзакәанла еиқәыршәаны иҳамоу ақыҭанхамҩа аҟны убыс иҟоуп, убыс зхатә џьабаала ақыҭан иҟазҵо абарҭ ашәахтәқәа рҟынгьы альготақәа рымоуп. Уажәшьҭарнахыс Жәларбжьаратәи абанктә хсаалагақәа рҟынтә аԥрахь онлайн режим ала аԥара аиагара залыршахоит. Абри атәы аанацҳауеит Амилаҭтә банк асаит. Ахсаалага аԥра зхы иазырхәо рзы амаҵзура ҿыц акыр иманшәалахоит. Аурыс мааҭ еиԥш аҳәаанырцәтәи авалиута ахыԥхьаӡаларагьы алыршахоит аҭыԥантәи ахсаалагахь. Амилаҭтә банк системазы акыр зҵазкуа ахҭыс ҳазааҭгылоит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» иааиуа аҭыжьымҭаҿы. Уажәазы иацаҳҵоит. Ҳаиасуеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа атема хадахьы. Ҳазҭоу амчыбжь алагамҭазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа инаҭбааз аилацәажәара мҩаԥигеит аусбарҭа араионтә ҟәшақәа алархәны. Уи аҟны еихшьаалан ҳазну ашықәс 10-мзтәи русуразы заатәи алҵшәақәа. Иара убас иалкаан 2020 шықәсазы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусура ахырхарҭа хадақәа. Убри аан еиҳа хшыҩзышьҭра рызун аусбарҭа аструктура аиҭарҿыцра, аҟәшақәа рыҩныҵҟа алеишәа арӷәӷәара, аусзуҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра ирыҵаркуа азҵаатәқәа уҳәа убас иҵегьы. Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи еиҳа инарҭбааны дырзааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Лев Константин-иԥа ааигәа амассатә информациатә хархәагақәа рҿы ицәырҵит аинформациа, 10 мза рыҩныҵҟа, абри 2019 шықәсазы, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра имҩаԥнагаз аусмҩаԥгатәқәа ирызкны. Уаҟа излаҳәо ала, абраҟа исымоуп ахыԥхьаӡарақәа, 3740 аҭагылазаашьа ҷыдақәа ыҟан абри 10 мза рыҩныҵҟа. Убарҭ рҟынтәи 30-ҩык ауааԥсыра, ҳтәыла ауааԥсыра рыдагьы иахьынӡаздыруа атуристцәагьы убрахь аӡәы-ҩыџьа налаҵаны иҭахеит. Иааидкыланы иаҳҳәозар, иара абри аҭагылазаашьа ҳалацәажәауа ҵыԥхтәи ахыԥхьаӡарақәа ирыҽҳарԥшуазар, сынтәа хәыҷык ахыԥхьаӡара иацлазшәа иҟоуп. Убасоума иара ишыҟоу, насгьы изыхҟьазеи, аҭагылазаашьа шәалацәажәар сҭахуп. 18 шықәсеи иахьатәи 19 шықәсеи ртәы еиҿҳарԥшуазар, иаҳҳәап, амцаҿы, ҳәарас иаҭахузеи, еиҳа егьи ашықәсаан иаҳа ирацәан. Иара амшын аҟынгьы. Сынтәа иаҳа имаҷуп. Сара сгәаанагаразы усоуп, абри еиҳараӡак изыхҟьо, иаҳа амшын аҿы иаҳа аус аурысқәа пограничникцәа изышьҭоу ҳара ҳаус еицура, амшын ахылаԥшра, убри еиҳараӡакы иҳанаҭеит алҵшәа бзиа. Насгьы иара амцарцәараҿгьы иҭахаз, амцаҿы абылра иалаблыз ҵыԥхтәи 2018 шықәса рзы иалаблыз иаҳа ирацәан, сынтәа абри 10 мзы иҟалаз амцабылрақәа рҿы иалаблыз. Уигьы, сара сгәаанагароуп, уи еиҳараӡакы профилактическая работа ҳәа изышьҭоу, ажәлар рҟынӡа анагара, ираҳәара, амцаркра зыхҟьо, убри аганахьала аҷкәынцәа ирацәаҩны амцарцәаҩцәа аусура, аус адаулеит сынтәа еиҳарак. Уи ҵыԥхгьы аус адаулон, ҳәарас иаҭахузеи, аха ари знык ала иалшаӡом, еснагь убри аганахьала аус улатәуп. Егьыс аԥсшьацәа ртәы ааугозар, нас, ашьханыҟәарахь, егьи абарҭ амаршрутқәа ирымоу аԥсшьацәа иаауа, еиҳараӡак рыцҳарас иҟоу, џьаргьы рхы ҭаргалаӡом. Ҳара информациа анҳамам ыҟоуп. Уи, нас дара рхабар анҳмаҳалак, ма ианҳзаслак, абас группак џьара иӡит, абас ҳәа анырҳәалак, рыԥшаара ҳхьанҭахоит, избан акәзар, дара рхырхарҭа ҳаздырӡом. Убри аганахьалагьы ирацәаны аусура ҳагәы ҳаҿуп, иахьынӡауала иаауа абри Кәыдры ихаахьоума, абрахь Риҵа аганахьалоума, ашьхарахь аҳаԥқәа ирҭалоума, абарҭ агруппақәа иныҟәо агәыԥқәа убарҭ рхырхарҭақәа иахьцо, иахьаауа убарҭ, иахьынӡаҳалшо иара атуризм ҳара ус еицаауеит, ҳаицәажәаны иҟоу аинформациа ҳарҭаларц азы. Уи даара иарманшәала, аха иагьа ус иҟазаргьы зегьы акоуп, иҳмаҳауа рацәоуп. Убри иахҟьаны ианаамҭоу ҳанзымнеиуа ыҟоуп ацхыраара анаҳзыҟамҵо, уажәы ааигәа ҿырԥштәыс иааугозар, аӡы Кәыдры аԥсшьаҩы 22 роума, 23 шықәса роума зхыҵуаз аҷкәын аӡы дагеит, ҳанеиаанӡа мчыбжьык инеиҳаны ҳишьҭан, дырҳбеит, аха иуҵас иаадыруазар, иарбан группоу, нас абри плавить ҳәа зҿу абарҭ аӡы ихыланы, лодкақәа ирықәтәаны иааҟарҵо, урҭқәа зегьы, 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 ҳәарас иаҭахузеи, иара аҳәынҭқарра ахаҭагьы хазы инаҵшьны иҳаиҳәеит, убри ахылаԥшра рацәаны иаҭахуп, насгьы убри иазку ала азакәанқәа каԥҵатәуп иҵегьы, иҵегьы аус здаулаша азҵаарақәа. Аха сынтәатәи абра ацифрақәа иааго, 22, уи еиҳарак амҩаҿы, ҳара амҩаҿы иҭахаз рстатистика ҳамаӡам, аха ҳара ҳазлахәыз, абас амашәыр аныҟала амҩаҿы ҳа ҳнеины ацхыраара ахьраҳҭоз, амашьына иҭаагоз роума, нас ҳәарас, убырҭ рхыԥхьаӡара абра 17-ҩык инареиҳаны сынтәа авариала иҭахаз. Уи астатистикагьы арахь иалоуп. Абар снапы иакуп иара астатистикагьы, 2018 шықәса азыҳәан иҭахаз рхыԥхьаӡара ааидкыланы 16-ҩык ыҟазҭгьы, 19 шықәса рзы 29 зыҟоу, ара амҩатә машәырқәа ирыхҟьаны иҭахаз рхыԥхьаӡарагьы ахьацлаз азыҳәан ауп. Мамзар ус уахәаԥшуазар, амцаҿи ашьхареи аӡаҿи сынтәа, ҳәарада, иамоу аразница иаҳа имаҷуп, убри сынтәа да иаҳа имаҷны иҭахеит, уажәраанӡа исҳәон еиԥш, убри аус адула иҵегьы, амшын аганахьала иҵегь аҭагылазаашьа ирӷәӷәатәуп, иҟаҵатәу рацәоуп, уи аганахьала иҵегь аус аура ҳгәы иҭоуп. Иҭахаз рхыԥхьаӡара маҷуп, еиҳа имаҷуп уажәаԥхьа иҟаз аасҭа ҳәа азгәашәҭоит, аха иара аҭагылазаашьа ҷыдақәа рхыԥхьаӡарагьы иагхазма? Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рхыԥхьаӡара иагымхаӡеит. Иаҳагьы есышықәса иацло иаауеит, ҳара игәаҳҭоит абри астатистика ҳазлахәаԥшуа. Уи еиҳарак изыхҟьо ҳәа ҳгәы иаанаго, асасцәа иаҳзаауа аԥсшьацәа роума, иара ус анхара иаауа зегьы-зегьы иҭагалан рхыԥхьаӡара ҳаздырӡом. Убри иахҟьаны есышықәса ҳара излагәаҳҭо ала, Аԥсныҟа иаауа рхыԥхьаӡара иацлоит. Уи аԥсшьаҩцәа рымацара ракәӡам, иара усгьы иаауеит Урыстәыла иҟоу ҳауаажәлар роума, дара иара Урыстәыла инхо роума, егьырҭ аҳәынҭқарра инхо роума, Аԥсны иаҳа-иаҳа ажәлар рхыԥхьаӡара иацло иаауеит. Аргыларақәа, амашьынақәа рхыԥхьаӡара, ашьха иныҟәо, абарҭ зегьы рхыԥхьаӡара есышықәса иаҳа-иаҳа иацлоит, убри иахҟьаноуп ажәлар анырацәоу, аҭагылазаашьа ҷыдақәагьы иаҳа-иаҳа иацлоит. Иахьынӡаздыруа, уажә ааигәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра напы злакыз ахырхарҭақәа инарҷыданы, абри амедицинатә цхыраара аганахьалагьы аҟәша аанартит. Иара убри аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара зышәҭаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Ҳәарас иаҭахузеи, абри ҿыц агәыԥ иааҳартыз ацхыраара амедицина аганахьала, абри июнь мза азыҳәан иҵуа шьҭа хымз-ԥшьымз рыҩнуҵҟа 80-ҩык инареиҳаны ацхыраара раҳҭахьеит. Ара еиҳараӡак иара амедицинатә машьына иҳамоу руакы иҭагылоу амаҭәуарқәа ауаҩы згәабзиара хьанҭоу ара Аԥсны далган џьара Урыстәылаҟа игаразын иманшәалоуп. Убри азыҳәан иара ирацәаҩны Аԥсны иқәынхо иҳадҵаалоит, аҳәара ҟарҵоит, Шәачааи ҳара еицәажәара ҳамоуп, Шәачанӡа инаҳгоит, нас уа иаҭаху дара ишырыԥхьаӡо еиԥш, наҟ иҵегь иацҵан Москвоума, Краснодароума, џьара игатәызар иргоит, убри даара иманшәаланы, даара ақәҿиара зманы усны иаҳаӡбаз ҳәа сазааҭгылоит, избан акәзар, абарҭ амзқәак рыла абриаҟара ацхыраара иҟан. Ҳара уажәы иҵегьы аҽарҭбаара ҳгәы иҭоуп уи аганахьала, избан акәзар, ҳара иаабоит ажәлар шаҟа ацхыраара рнаҭо, шаҟа ирыхәо. Ҳара иҳамоуп уажәы ара ақалақь аҿы Аҟәа ҩ-машьынак, амашьынақәа уажәы иаарласны ҳарзыԥшуп иаҭа. Егьырҭ амцарцәаҩцәа реиԥш, аиқәырхацәа реиԥш, абарҭ аҳақьым аганахь аус зуа убырҭгьы уахынла иҷаԥшьо амашьына гыланы, уаха ак ҟалама, мамзаргьы Аԥснынтәи даҽаџьара дгатәума, ацхыраара рҭахума, аҭел иасуа ҳазхианы аҽеиқәыршәара ҳаҿуп, иаҭахыз аусуцәа ҳадҳкылахьеит еиҳараӡак, иаҳҭахуп ҳара убысгьы иара Очамчыра араион, Гәдоуҭа араион, убысгьы адежурство мҩаԥырго, уи иаҵанакуеит, иаҳҳәап, Гал, Тҟәарчал, Очамчыра араион аҿы, Аҟәа, уи Аҟәатәи араиони, Гәылрыԥшь араион, Гәдоуҭа, Гагра, абас инеидҵашәа уажәы убыс аҽырҭбаара ҳгәы иҭоуп. Убри аан иҟоуп хырԥашьа змам аминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу аусмҩаԥгатәқәа. Аӡын аламҭалаз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра еиҿнакаауа агәаҭарақәа сынтәа иазԥхьагәаҭоума ҳәа ҳазҵаара аҭак ҟаиҵеит Лев Кәыҵниа. Иҳаҿуп агәаҭара, избан акәзар, аӡын ахьҭа аныҟалалак, ишәышыжәдыруа еиԥш, ари арԥхарага амаҭәарқәа, уи иҟоуп иара аҳәынҭқарра иҭнажьуа ус, ҳара лассы-лассы ҳарықәшәоит, рхала иҟаҵаны, напыла иҟарҵо уи иара иақәшәаӡом, иара урҭ иара иамоу астандартқәа иазычҳаӡом, ацәаҳәақәа ирзычҳаӡом, афымца зхаӡом, убри иахҟьаны еиҳарак абылрақәа рацәоуп. Аха иахьынӡаҳалшо ираҳҳәоит, ҳрыхәаԥшуеит, иара аҳәынҭқар иатәу организациақәа роума, акоммерциа иаҿу роума, зегьы игәаҭаны иҳаҩуеит, апредписание ҳәа изышьҭоу аҿҳәара рыҭаны, мызкы-ҩымз рыҩнуҵҟала иҟашәҵаша, нас уи азын иаԥуп аштраф ианыҟамҵа. Аус адааулеит, аиаша уҳәарц уҭахызар, аиӷьра иаабоит, ажәларгьы ишеилыркаауа, насгьы иахьа хәыҷык ирмаҷны аԥара анырмхыкәа, еидыркыло мышкала зегьы-зегьы рцәыӡыр ауеит азыҳәан урҭгьы еилыркаауеит. Уи аганахьгьы, нас, уажә зегьы ибзианы иҟоуп ҳҳәар ииашам, аха уи аганахьгьы аусура цоит, сгәы иаанагоит, есышықәса иаҳа-иаҳа ҳаилыбакаауа ҳҟалеит. Иара убри аштраф ҳәа ҳазҿу иахьацлазгьы, уи аштрафқәа иацлеит, иаҳа ишьҭырхит, уигьы иара атәы ҟанаҵоит, ԥыхьа 100 мааҭк, 200 мааҭ рзыҳәан, ну, иаҳа изеиӷьын ишәар, егьи агхақәа ириашар аасҭа. Уажәы 3000, 5000, 6000, 12000, уи иаҳа иархәыцуеит. Аиҳабыра реилазаараҿы иалагалоуп аԥсахрақәа маҷымкәа, еиуеиԥшым аминистррақәа рыстатус ԥсахуп, аха аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иалагалаӡам ус еиԥш иҟоу аԥсахрақәа. Убас шакәугьы, ҳәарада иҟазар акәхап, ҿыц знеишьақәак, планқәак, ҳаԥхьаҟатәи шәыгәҭакқәа иарбанқәоу дара? Ҳәарас иаҭахузеи, иахьатәи аҳәынҭқарра ахада ҳагәра игеит шәусушьа, шәацхраа аус шәула ҳәа. Уажәы, нас, адунеи ахьынӡанаӡааӡо сара еиҳарак ҳара Урыстәылоума, ара Аԥсны аекономиа аганахь ала аҭыԥқәа уаҩҵас ирыхәаԥшны, шәазхәыцны иахьынӡа, нас уажәы оптимизациа ҳәа рҳәоит абра егьырҭ агәыԥқәа иҟоу. Анаха ҳара ирбоит, ҳара ҳаусуреи иҳамоу амасштаб. Шьоукы-шьоукы ргәы иаанагоит абри амцарцәацәа, апожарна, ҳара ҳхыркырҭақәа рацәоуп, аԥжәага маҭәарқәа роума, ашьхараҿы уажәы убрахь Кәыдры аахь амҩақәа, абна ҭызго рымҩақәа рԥжәароума, егьыс, ну, ҳа ҳҟын, ҳара ҳадагьы уи ара Аԥсны аӡәгьы иҟаҵаӡом. Нас аибашьра иацәынхаз иԥымжәац амаҭәарқәа, убырҭқәа зегьы ԥшааны рыԥжәара, реизгара, убригь ҳа ҳнапы иаҿу иакуп. Нас кинологическая служба ҳәа лақәа ҳааӡоит, аӡәы дыӡма абнахь, изҳәаз еиԥш, ашьхара аӡәк ҟалама, ҳаԥқәа рҿонома, ҳара ҳазлаку ауаа реиқәырхареи ацхыраареи аганқәа рацәоуп. Амцарцәара уигьы, нас, ҳәарас иаҭахузеи, иаҳа ихадоу акы иаҩызоуп, аха егьи амедицина аганахь ала, егьырҭ абарҭ исҳәақәаз рганахь ала ахырхарҭақәа даара ирацәаны иҟоуп амшын аҿы, амшын, насгьы иара убри маломерные суда ҳәа изышьҭоу, иныҟәызцо рқьаадқәа, насгьы иара аӷбақәа еиқәшәома, абри амашьынақәа рҟан еиԥш атехосмотр, рҭагылазаашьа, абарҭ зегьы, зегьы, зегьы ҳара ҳҟынтәи абас имҩасуеит. Убри азыҳәаны ҳара есышықәса ҳхыԥхьаӡара иацымлозар, иагхаӡом уигьы, уи ус мариаӡам, ахыԥхьаӡара ацҵара, уи абиуџьет, аҳәынҭқарра ианыԥшуеит, ҳәарас иаҭахузеи, аха ҳазҿу аус ахырхарҭақәа, уи адагьы ԥсыхәа ыҟам. Уажә ҳаԥхьаҟа иҵегь ҳгәы иҭоуп абри, урысшәала уҳәозар, отходы, ара зегь акоуп, афымца иҟоуп, убри аҩыза амаҭәарқәа адәахьы иузкамыжьуа, агәамсам иузрыламҵо, иқәгатәу, инханы иҟоу, абри ахимические отходы ҳәа изҿу, аҳауа иазеицәоу амаҭәарқәа ыҟоуп макьана. Убырҭгьы ашьшьыҳәа абыржә иаарласны агәыԥ еиҿкааны, аурысқәа ҳацырхырааны, убырҭ зегьы-зегьы Аԥсны акәша-мыкәша ирыцқьоит. Убри азы абыржәы агәҭакы ҳамоуп, аиҳабы идыруеит, иҟаҳҵаша ҳарҳәахьеит, ҳаицхырааны абас аусура ҳгәы иҭоуп. Иазгәаҳамҭар иҟамло даҽа жәабжьк. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵит. 1978 шықәса аԥҵара 6 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь иҭыҵит Аԥсуа телехәаԥшра. Ари ахҭыс абзоурахеит ҳажәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Абар шьҭа 40 шықәса инареиҳауп 15 минуҭ иҟаз ажәабжьқәа рыла зусура хацзыркыз Аԥсуа телехәаԥшра ажәлар рымаҵ ауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡан аефир акырӡа аҽарҭбааит, ицәырҵит апрограмма ҿыцқәа. Абар ҩымш ҵуеит ҳтәылаҿы шьҭа итрадициахаз аинтеллектуалтә хәмаррақәа рзы ачемпионат мҩаԥысуеижьҭеи. Иалахәу акомандақәа еиндаҭлоит ачемпион ихьӡ агаразы. Аиҿкааҩцәа реиԥш алахәылацәа рзгьы ари шықәс дуӡӡак иззыԥшу хҭысуп. Уажәы актәи ашықәс ауп сахьалахәу, аха ԥыхьагьы саныхәыҷызгьы сыхәмаруан, даараӡа бзиа избоит абри аҩыза ахәмаррақәа. Даараӡа иԥшӡаны зегьы еиқәыршәоуп, азҵаарақәа зегьы бзианы аҭак иаҳҭоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Даараӡа ибзианы акоманда ҳамоуп. Еиӷьасшьоит зегьы иахьазыҳәан ахәмарра бзиақәа. Шықәсык ҵит лдунеи лыԥсахижьҭеи аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуаз акинофестиваль «Кунаки» аиҿкааҩ, ажурналист, акультуролог, ауаажәларратә усзуҩ Сулета Кусова-Чухо. Аԥсны гәыблыла иазыҟаз, ара аҟазаара есымша згәы иазыҳәоз Сулета Чухова дыргәаладыршәоит ибзиан дыздыруаз, илзааигәоу ауаа. Лара илызку адокументалтә фильм шәахәаԥшырц шәылшоит ҳдырраҭара ашьҭахь. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.